Quand le vent murmure derrière la montagne, comme une mer immense et cachée, quand les feuilles mortes se lèvent sur la neige, on entend au loin le bruit sourd d'une avalanche. Fébrilité et légèreté de la feuille insouciante dans la menace des masses neigeuses. Quelques gouttes d'eau tombent du toit comme des notes de xylophone. Pas d'oiseaux ce matin, seul le vent. Les arbres figés dans le gel du matin se laissent caresser par le soleil. Il a fait froid cette nuit. Le ciel bleu, pur de tout nuage, souligne les sommets. Les granges se tassent contre la montagne. Elles font le gros dos sous la masse blanche. Des nuages balayent le ciel et passent devant le soleil. Je maudis ces nuages, même s'ils tracent de beaux dessins sur le papier bleu du ciel. La glace a emprisonné les rochers et toutes les pierres à la surface du lac. Dans sa gangue, transparente et glacée, il brille au soleil comme du métal. Plus rien ne bouge dans cet univers de silence et de neige. Les fleurs ne sont plus, les poissons et les têtards se sont tus. Le froid a figé la vie qui se cache sous la terre ou sous la glace. Le soleil, malgré tout, continue sa course au-dessus des sommets, course réduite à quelques heures de semblante chaleur. Je pose mon pied dans la neige fraîche, le lac s'offre à moi dans toute sa splendeur. Restez là, admirez le temps suspendu que le froid emprisonne. Petit lac de montagne pour un temps endormi, tout serré entre ses pentes enneigées. L'hiver a commencé, il prendra son temps jusqu'au printemps. Prendre le temps, le laisser dans sa main, ne pas penser à demain. Prendre le temps, le faire sien, se sentir bien. Se chauffer au soleil un moment, écouter les mouches, les grillons, et dans les arbres, l'onde qui file doucement. Regarder les nuages qui passent si vite dans le ciel. Pourtant les roches qui s'amassent paraissent éternelles. Le temps m'apprend l'éternité d'un si bel été. L'horizon écrasé par une brume de chaleur efface les montagnes qui perdent leur fierté. Elles semblent moins hautes derrière cet écran. Pourtant le ciel a gardé sa pureté bleutée. Il domine, aplatissant les sommets dont les pentes paraissent plus douces. Accablée par le poids du soleil dont l'ardeur a jauni l'herbe et rendu la terre grise, la montagne fait le gros dos. Seules les mélèzes pointent leur frondaison encore verte. Le souffle chaud du vent s'amuse avec les feuilles du noyer. Et quand il s'arrête, j'attends avec impatience qu'il reprenne sa course pour respirer à nouveau. Cet été ardent n'a jamais eu son pareil. On attend à l'ombre que la chaleur cesse pour bouger doucement après avoir dormi dans une lente torpeur. Que font ces chaises vides éparpillées sur la terrasse désertée? Ces chaises longues alanguies et fatiguées dispersées sur la pelouse? Ces oreillers qui gardent encore l'empreinte des têtes de ceux qui se sont reposés à l'ombre du noyer? Pourquoi ces jouets jetés çà et là comme après une bagarre? Ces balançoires désœuvrés oscillant au vent? Pourquoi ce silence soudain? Juste le souffle du vent dans les feuilles et la rumeur du torrent. Les enfants ne plongeront plus dans le lac en imitant le dauphin. Ils ne creuseront plus de tranchées dans les cailloux. Dans un coin, les bâtons de marche se mélangent aux palmes. La mouche tourne inutilement. Les criquets se sont tus. J'entends la fontaine murmurer près du bac à sable vide. Encore un été passé, météore du temps, instant volé au bonheur. Un silence de chaleur atténue le crispement des crayons. On les sent endormis dans les herbes hautes, attendant l'heure fraîche du crépuscule.